Yana angezwe ngolukhani. Wahle bangahambo. Ngabo ngabathina ngegama lami. Anithani nyani ndenza ngakubo. Man fuck off wena into oyifunayo kumbumelela. Ufendoni. Mama. Elinolwimi kodwa nini? Mama kabani? Mama. Elinolwimi yala madoda amaje. Man suka man mpumelelo man. Man linolwimi. Wena. Lo. Mithisile ngo. Wena. Bongo. Ayiwanda sayivukile into nobhongo. Alifuna noba yes sinango umuntu bengafuna ngibone kanjani. Ukuthi ngasaniboni. Jonga zipasile zakho man kavele nje nikonda ifuneke ndifuna uyinqinisisa man apha kuwe. Nabalwimi kule area ke nina Mbumza. Ndifuna uyinqinisisa into man into apha man takabhongo. Uthini ngokumbumza mfowethu? Le ntwana yakho khami. Le ntwana yakho. Kuba mithisile. Ubani mfowethu? Le ntwana yakho ndiva ngoku. Umithele bani ubhongo? Ubhongo wako ndafika apha mfowethu. Nakho mdada ke akhonto. Umithele mntana lapha. Hayi. Uthiwa unentokazi esuka eJozi. Unentokazi esuka eJozi ubhongo? So wena Mbumza uthi ndingutamkhulu ngoku. Kaloku kha ndibona nalo mntu amithisileyo ngoku kwakho. Ububhongo wena ngokamtitshe? Ubhongo phaa kwendlini. Upha endlini ne? Khawume Mbumza. Khawume. Uyayiphika noyiphika kum loo nto kandibuza akayithandi kanti. Mbumza, uyabona le nto bendiyithetha kum? Uyabona ngoku ndicela ulwimi olungekhoyo ngoku. Ndizayozivela phaa kubhongo. Andifuni uthetha into ndiyozivela phaa kubhongo Mbumza ne? Enkosi mntakwethu ne? Mbumza. Ngiyayifihla le nto yenu nina banimithisile apha. Ukhanya inabonke besithethe ngamagama ami. Jongoke into yami iqolika isatho yonke. Wambumelela bayazi banimithisile. Man Lukhanya kodwa sis man. Man ngamangazana Lukhanya ngamadoda ngaya. Man fuck off man. Yes sis. Umampinga nabo ngaba ngicela lona. Lukhanya wonke lo. Eligqwika uLukhanya man ebobeni ba man. Yandiyazama uyakha into lenwana. Yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ubuye selirhaqa akhangungayazi xa iphuma kudrimkikazi yizophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzilona nawe ubuyile and it's here to stay. Yeah, life is good. Nxibe gown in his speech, I'm a king. Nxibe in a crown in his speech, yeah. I prepare around his speech, yeah. Nxibe in a gown in his speech. Yeah, my nigga Lux. Hey, yo, Lux. Bani? Fake banga phansi komrapper. What do you mean? Wena, you must make up something. You are never happy to see me wena. You special agent, are you FBI? Are you FBI, yes, CIA? Special force. Then use photocopy. Nigga. Omalo mntana bekuthiwa bemithi songbhongo khona umntana mami bekhaladi bekhiwa lapha phakathi lalela awukava mithi songbhongo kanye ubhongo mithi yena khona ngalami benikhe nahambele ezwe zami mos what you call it nigga nje sifondini mani lokho into yenzeka lapha lo mntana uthi bawusuka tole ndawo eJohannesburg bhongo mos bekolacala so lo mntana wamithi songbhongo ubekolacala so xa isiza kwelicala ufika ubhongo eqhawukile so ubhongo uyangigxotha so mna nosizi slow down ubhongo been banging the bitch khaladi nigga ngoku wena uthini nawe yabona ke ngithathe ngenhliziyo bekunetha ngalabi ngamphaka
Namhlalisa apha ngoku wena ama-LVs bencima zobuza nika akama-LVs ngemrepa uyapopa nika. unje kanjani wena khayenza ube-200 kaloku nje atye. Why are you concerned about the bitch if bawungifake le bitch? Man repa Ke lo mbongo wena. ndamtshela njani ufonga amanzi Thini lapho mntana? umntana ndimthatha kwakunetha bowuzamntana ekhawusafuna uqokelela imali Okay, kwakho mntu njena man khayenze Mbona kwami ndakunika ke. bona kwakho man uzambona ntoni wena Mhlawumbe kaloku wena looks might not Hayi, be like hayi, what it looks like. Maybe awukwakhetha man ngifuna uphosela i-looks mna. Awulooks. Bese yena banisele ntoni apha? uzothini mrepa bawuzonika mali uzothini funa imali Masami so draw ke. I-attention. Bongo mfondini. Ya tata. Hey yazi ndisuka beshop mfondini. Suka kwedini hlale phansi. Dame manje. Ntoni? Ndisuka beshop mfondini. Kwenza ntoni? Cha ngoku ndizawungena apha egeyithini ndidibiswa ngumpumzi. Sintoni ezivayo ngokutheni ngokusa ndisiva into zalapha endlini esitratweni ngoku. Thini mandomelele man. Thetha ngantoni? Mfondini umpumza uthi kum wena umithisile. Mna. Ewe mfondini. Man yabona. Umithisile. Ombumelelo bayathanda uhambe bethethe izinto ngam. Uyayala nawe loo nto nje. So yintoni mamela Bongo. Ndiyayiva yonke into endithethayo. Andintoni emakhaya. Yintoni ezawumenza umpumelela qobe ngaloo nto? Uyabazi mbumelelo kunini bandakhela tata. Ubukela rhawuti mona. So wena yonke into emathethwa ngapha phandle ngokoma veli kwela rhawuti. Man suyenza into enzayo wena ndomelele man. Suhamba uthetha ngapha kulo mpumelelo. Kona nolukhanyo nimalizi nidibene ngegama lami. So njinyale. Indiyena ntoni? Ubungasoze ubile kwedini Bongo kanti ayikho yonke le nto. Ndithanda simo ndenza nesistresi nina nje. Ngifuna ngibona nifile noba ne. Bongo. Ngasuka man. Enye into ethethayo impumelelo is that wena uyamphika umntana. Ndiphike mntana bango. Umntana akhe umntana nami nimphikayo. Komba ingena plot. Ngoku umntana apha. Mandomelele ayini man. Uyakhe into nawe mafuck off man. Set. Ayini man. Hey ngabana bathena impilo nami. Jonga Bongo. Ndiyayazi wena. Ubanjalo umuntu xa emithisile. Ayiyaxoxa le nto noBongo rha. Ndizawuba nguye utamkhulu inkani. Nje ibhizi phikana nesasuso izawuvuma ngumntana wa. Ebengasoze la mntana asuke ngapha eJohannesburg. Aze apho azothetha loo nto. Hayi mayingayenzi loo nto le nto noBongo. Phambi kokuba ndipheke mani mandiqale ndoba noba zimbini ibhiya nje uthathe itrarha. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ubuye selirhaqa akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi yizophuma selivutha be nawe ubuyile and it's here to stay uzilona nawe ubuyile and it's here to stay. Niggas who used to rap nabachintshela ku-trap banye bacula igqom ngenxa yoncamela ifame banye they fell off ngoba babhidakala ile game mna I'm high njenge-eagle that's why bendiza ngo-shake bona kwasoloko bebhayitha nawe uyababona they fake others wanna sound like Americans these niggas are late. Ndomelele yami impilo bahlekisa ngalami igama baciba fana ndingibantani okuhambi yesenzeka Nika. man man come on get Mamela. Wonsayifuna mali. Mala ndongo. Bongo mithisile. Emkhandiya so was leso zinto ithatha nolwimi nina pha man sis man man ithatha Wow, sibamba ngoma. So- Nika usebenzile. Yeah. Ebari Bongo. Umpumelelo uqalela yonke lento Mpumelelo. Wena wenze umpumelelo uqalela yonke lento ngoku impumelelo wena. It's not what it looks like. man nasithanda izinto man man angeke man nasithanda izinto anokuphila ngoku anokuphila ubomi bakho ngoba hlaliswe nikhona nina suka man Well done, man. suka mrepa Yeah, Manila. Joka. That's why naifuna mali tango ya mlapeni. Moya wami uthi ewe, moya wami uthi ewe Nkosi yami. Oh, nawo moya wami uthi ewe,
uthi hayi man ndongathusa mama Chris awuzethu ukuthuka no Chris fresh wacaba weclean lokhu ndivuswe inkosi mama inkosi Sake nakubona uvula iBhayibheli bamathu uvuswa inkosi mama kodwa ke ngibonela nenkosi kuvusile maKhris awuhlala phansi ngenikhona niwenze kubamba ngayo ndole maKhris wami mama usula mshithi papi lo wahlala pha kuMpumelelo yena kanye maKhris utheni awuvanga dana bahlala lapha esitratweni ngoba ngcono ba upapi aloku upapi maKhris yabo mina belisuka kwa my friend yabo kanje masuka kwa my friend man up big shop upapi ubanjwa ngamapolisa apha esikoreni baba mfaka phi emotweni banjwe lento yazi nakho maKhris anacabana nepapi ubuza lolo mama Chris yatsho kuwe liya ndiza kukhupha ngalamnyango loba ungene ngawo uzawuphinda uphume ngayo akho nto andisoze mna ndihambe mna ndiye police station for wena into obuzenza abaphandle apha ubuyazi babuyisenza ntoni ngoku kwamna ndifuna ndothethelela wena yabona ke maKhris mina ngicela wani maKhris soze mbanje umna asonibanjwe mina lo maKhris mina ndithandazelwa nguwe apha yabo maKhris manje nangoku manje bezokuxelela lokapapi yabo otherwise khona ndiyakuyo uyaphi ngokulini mama Chris yabona ke uxoza ngokuza abanye yaphi ngoku sabuya kodwa maKhris mina khona ifunayo wona wena hey lungisele couch ufike moyo ingcwele uNkulunkulu ingcwele liya hayi liya uliphara liyakhanya uliphara maKhris kanjoni maKhris liphara njani maKhris mama wena usuka khona wazongena kwam negani ayogani ke yintani practical maKhris mamela uzanimamela and uzanimamela isisisi uzangena kula kamera siyeva ngicotha maKhris mamela uzangena kula kamera uzawuthatha amasakana akho uphume uphele kwam siyezwana na ndakuva maKhris ogqiba kwakho uzahamba uyozixela phaa kumamakho notatakho ngoba umna Mampinga ndizawubiza ifamily ezwana na ndiyakuva maKhris ngamxelele kodwa uma kwam oliya ngamaphara ngoku umna ndihleli apha kanti ndikhulisa iphara umna ndihleli apha umile maKhris ingabuyela phara ingabuya yabona into engicebisa ngoluka kasone lapho uyabona intwana usathatha igama lami intwana unetha sona kanye man fundi nawe man hayi funini inoni ngiyeke fosa igama lami ngingolisayo igama lakho lingolisileyo lukhanyo how many times ikhaba so wamuthetha ngegama lami thetha ngawophini kumbani ngizisile thetha ngawophi makunenhloni wena manje midisile phela ugqibela ukuza kum wena sithetha lo ugqibela ukuza kum wena ngigqogqile inkasana yakho hayi mantonga hayi simbone help nomela akayithandi lanto ukanyo benikuthembile